معاشر المسلمين رحمكم الله، ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن يوم الجمعة سيد الأيام وعيد المسلمين. وعن السلف الصالح أن الخطبة فيها مكان الركعتين، فإذا صعد الخطيب المنبر وشرع في الخطبة فلا يتكلمن أحدكم، فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. وفي حديث آخر: ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واستمعوا وأطيعوا رحمكم الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وشفيعنا وقدوتنا وإمامنا ومولانا محمد الفائق لمعالي الدرجات والمقامات، والرسول السابق بميامين البركات والكرامات، والحبيب اللاحق في حياز الخيرات والحسنات، وعلى آله وصحابته إلى يوم المعاد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri dan hadirin sekalian untuk senantiasa menjaga keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, karena iman adalah hal yang paling utama dalam kehidupan seorang muslim dan bahkan kehidupan seorang manusia. Bagaimanapun juga kekayaan yang dimiliki oleh seseorang, jikalau tidak dibarengi dengan iman kepada Allah, maka sesungguhnya kekayaannya tidak ada manfaat di sisi Allah. Bagaimanapun tinggi jabatan seseorang, jikalau tidak dibarengi dengan iman kepada Allah, sungguh jabatannya tidak ada manfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga bagaimana ilmu dan popularitas seseorang, jikalau tidak dibarengi dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, sungguh iman tersebut, ilmu tersebut dan juga popularitasnya tidak ada manfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka khatib berwasiat kepada diri khatib sendiri dan hadirin sekalian untuk masing-masing kepada kita menjaga keimanan diri kita, keimanan orang-orang yang berada di dalam tanggung jawab kita, yang hasilnya mudah-mudahan Allah wafatkan dalam keadaan husnul khatimah. Yang kedua, khatib berwasiat untuk senantiasa kepada diri kita menjaga ketawakalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian imtithalu awamirillah, melaksanakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kita berada pada bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bulan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Salah satu bulan yang Allah muliakan karena di dalamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir. Salah satu hari yang Allah muliakan yaitu hari Senin,
karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada hari Senin. Maka ma'asyiral muslimin rahimakumullah, maka khatib berwasiat juga yang ketiga kepada diri kita untuk menjaga cinta kita kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat bagaimana cinta para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bagaimana mereka melihat sisa air wudu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidaklah pernah jatuh ke tanah kecuali mereka ambil satu dengan yang lainnya, sampai bahasa daripada hadis Nabi sallallahu alaihi hadis dari para sahabat yaktatiluna ala athari wudu'ihi, bahwasanya para sahabat berdesak-desakan terhadap bekas wudunya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal tersebut menghiasi diri mereka sampai Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu anhu warḍah pernah suatu ketika jatuh dari beliau kopiah beliau. Maka ketika jatuh beliau mencari di saat peperangan berkecamuk. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam seakan meremehkan terhadap apa yang terjadi pada Sayyidina Khalid bin Walid. Bagaimana kopiah yang begitu murah, kopiah yang begitu biasa, kopiah yang biasa dipakai jatuh dicari sedemikian rupa di saat perang berkecamuk. Maka Sayyidina Khalid bin Walid menyatakan bahwasanya di dalam kopiah tersebut ada bekas rambut Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ini berlanjut kepada para ulama kita seperti Imam Malik radhiyallahu anhu warḍah, bagaimana beliau selama di dalam negeri Madinah Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak pernah menggunakan alas kaki karena di dalamnya ada jasad baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ada salah seorang yang menghina tanah Nabi sallallahu alaihi wasallam, menghina tanah Madinah alaihi salatu wasallam, yang mana di dalamnya tidak ada apa-apa kata orang tersebut. Maka disebutkan Imam Malik radhiyallahu anhu warḍah, bagaimana tanah Madinah tidak mulia, di dalamnya ada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka akhirnya Sayyidina Imam Malik radhiyallahu anhu warḍah memerintahkan kepada laki-laki tersebut untuk didera dan dihukum karena ucapannya tersebut. Maka ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sampai mana iman kita kepada Rasulullah, sampai mana cinta kita kepada Rasulullah, sampai mana ketika nama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebutkan hati kita tidak ada bergetar sama sekali. Sampai mana cinta kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana ketika sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditinggalkan kita tidak merasa apa-apa. Maka ma'asyiral muslimin rahimakumullah, inilah bulan Maulid, bulan yang merupakan salah satu tonggak bagaimana kita menghiasi sehari-hari kita, bagaimana kita senantiasa menghiasi bulan-bulan kita, salah satunya dengan bulan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jadikan momentum bulan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan bulan yang mulia, sehingga di dalamnya kita menghadiri majelis-majelis ilmu, majelis-majelis sunnah, majelis-majelis Quran, majelis-majelis akhlak baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tujuannya tidak lain tiada bukan menambah kecintaan kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingatlah sabda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna akramakum inna lakum ala nasi bi yaumil qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Barang siapa orang yang paling banyak, orang yang paling dekat dengan diriku pada hari kiamat kelak, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah orang yang paling banyak bersalawat kepada bagi diriku, bagi kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bagaimana kita meningkatkan iman kita? Salah satunya dengan menghadiri majelis-majelis yang mulia tersebut dengan cara senantiasa sampai kita senantiasa memperbanyak kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam salawat-salawat tersebut. Hasilnya bagaimana? Sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi bahwa Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma taqarraba 'abdun 'alayya bin nawafil hatta kuntu ahibbah." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Allah taala berfirman, tiadalah seorang hamba mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sunnah-sunnah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada akhir hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan bahwa Allah taala berfirman, Allah lah yang akan menolong pendengarannya, Allah lah yang akan mendorong perhatiannya, Allah lah yang akan senantiasa membimbing tangannya, Allah lah yang senantiasa
senantiasa memperhatikan gerak-geriknya, sehingga tiada lain tiada bukan orang tersebut senantiasa dibimbing oleh Allah, diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa tiadalah Allah Subhanahu wa taala mengambil seseorang menjadi kekasihnya kecuali dengan dua hal. Yang pertama adalah orang tersebut menjadi orang yang pengasih penyayang, dan yang kedua orang tersebut menjadi orang yang dermawan. Maka mudah-mudahan Allah muliakan kita dengan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah muliakan kita dengan akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Fa ya ibadallah ittaqullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وكرم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أشرف عبادك سيدنا ومولانا محمد وعن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله الذي أمرنا بالهدى، أمرنا باتباع النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله ما استطعتم لعلكم تفلحون. قال الله تعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى جميع صحابة سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. اللهم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى جميع صحابة سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن سادتنا الأئمة سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. وعنا ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وارزقنا كمال المتابعة بالنبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصنعون.